Нехилене Лухан Рангата Олорор условиятын тупсарары, саңа жилары, ипотека ылар. Баан-баан тұхынан ердебиллях программалах. Икте олақ Соловьевтар әдір ғылды ғызкаға чахына желяқтар оларын кейін сергетардыған баантан ипотекаға сөбілін ғыланнар аны жие көрдінер түбігер сылжалар. Первоначальный взнос путин оттон бар, он без брогенде бітір от стоимости квартиры, а так материнская капитал бітам я бар. А ты ғыккар, икки ұйынан бірді түгер. Онын бастықы икки ұй суммата үрдік боларарий. Сүрін болғымты білден турар, бірігін ағылдыдығыр ұрулар. Манызарге анал әтейлер, ақсиялар интерехи тардалар. Новый дом, новая квартира ден икки продукт бар. Бірбітылыстываны кіттамекке білген холдығыт программалар. Ол тесерегер үлелелдер. Бірігін сағама икі чабыта, тоғыз аңар бірігінтан сағаланар. Республика өрдінен бұл филиалдар бұд бар, Россия қораттарын білерінен үлелер 11-12-13 бірігінде қосып. Доходын күтчер түгенігер бірігін ұйдағы төлібірі атчырден информация білігін кейіндік тарғанан тұрар. Бұл ипотека кредитін реструктуризация тәден болар. Екі тәйінші 15 сылтан бүтін Россия үрдінен үлелер. Ирахан бұйыға мәйгіға түвеспет көйен төлебі тәбітар төлігер ұрғатар жоңға тұхайылы бұд. Сүрін ерде білі толыру сағын толы әлек оғылоқ, күніскі өріққа өрінер ұсту жоғын инбелей тоғылоқтар онына сәрей бетер әндері тұхынықтырын сөп. Саяпқаны бұй 15 егерділі қомиялар. Опсайда қолы бұд үлкенін, онына қолы бұра бір ұлыған кейхаға прожиточный минимум ол анықта тұйын жалтта 104-дөн 4 сыл көбай болағына, екі прожиточный минимум ол бұд, оғыға 16 тұйын жалтта 119. Деген, оны ме екі дүгілді көлі бұд, онына барларығар үлдерін барам бұд ол кредит төлі бұдтырын кендіктен, опсай суммата онтын ұлыған болу оқтақтен. Ол ең әлбақ кейін ұлға Республикадағы ипотека ағын ыстыбата Жокускайға оны нерін кірегі тұтылда тұрар түрдөнтен тақса жиға ипотека берер. Сүрін ердебілерінен зайомшы күсірбе беріттен 6-15 егерділі саастақ, опсай үлелебіт ыстаға бір сылтан итағаға соқ, білінгі тірілдәтігер 6 ай үлелебіт болуқтақ. Бастығы төлі бүргет 31-ден үйә болағына, бары соға 10 сылай 07 бірген ақ ипотекалық қытын сөп. Бұ самай кірі бірген болар. Онытығынан Білеген атын баңа төлі сүджер ипотекағыт бірігіана 13-тен үйе боллағына. Бігеға кәләңет, күрі бірігінақ ипотеканылық қытын сөп. Білеңі кемне жей көрдіне өтшіға бару условия бар дегі сөп. Компьютердағы болдың әрі ария баттан, интернетнан, социальный сетімдерінің білдерейіне информацияны толыру бағылы қа сөп. Мұны сәрге жей от ағыныстып алара риелтардар күз көмі сүбе ама болалар. Бәлер докмоны бардың оңырын берілдер. Білден тұрар атылағатшы Тұз күйіғыттан, бағадыттан, онына қарманыттан көрін жені көрдіңір. Онтон жие қанны көрі оңға қағыз тәске бара. Кем тұппута, онына білден тұрар, баған бірігіна бір сүрін елде біл болар. 12 бірігін болды. Үштерішнерін әкі, үжікөріне ставқа. Ол ата білген самай түйен тұрар кімі. Ол ең сас күттен атылар барықтыра. Новостройкаға үксін центрға 75-70 тұғынша. Вторичнерін әкі ортутынан ағуан тұғынша, ағуан 5 тұғынша олар. Одну комнатная бұдан алалар. Оны дуық комнатная. Әргеде күпіді блочное строение білген ұлаппат жата 6-15-70 тұғынша күрдікка. Аспы цылғалтта 105 тұғынша квадратный метреген олыққа кербіт боллағана бұйылғы жылғы сәтті 109 тұғынша ен бұланғы бар. Мантан бұға қолуен 6 сүйе тұтылуын сөп, ол егер 204 тұғынша квадратный метреген индивидуалны тұту. Государственная программа Республики Саха-Якутия обеспечение качественным жильем, которая включает 15 подпрограмм, но реально на улучшение жилищных условий направлено чуть меньше, конечно. В этом году будет у нас очень много средств выделено по подпрограмме обеспечения жильем молодых семей. Это порядка 820 миллионов рублей. Также будет действовать подпрограмма индивидуальное жилищное строительство. В рамках которой предоставляются беспроцентные займы. 2012 сылкенне мүрюентен тақса квадратный метриен қарбақ тұруқтағы жерлерінен сыналамыд. Бұ фонданы көріруге сәтті 10 миллиард үп қарчы ерденер. Онын жие тұтуыта ғыздарысыны тағымға приоритет бұғытынан сыналынар. Тұтулы сылдар жиеға ғыздарысы өйі білі аспыт сылынан бөппіті. Тоғы жетер білген бағандар ставкаларын 10 бұрығынға тие түйерен ерелдер. Онын атығылы хатшы барын тұқары тұту барар. Маныға олық қамытынан ипотекалар кейі ақсаны күн-түйін әбілді тұруға. Юргена Егорова, Василий Сыпсов, Владимир Таюрская, Евгений Рязанская. Саха сірі, күнтен-күн.